Típico fallo, Artillery. Espero que finalice, porque le he puesto que alimente de filamento. Pero ¿qué pasa? No sale. Si yo le aprieto un poco, entonces sale. ¿Qué quiere decir esto? Que no está obstruido, solo que el motor que hay aquí para tirar el cable para abajo no funciona. ¿Por qué no funciona? Porque se ha roto el motor, que es una cosa que no pasa nunca. A ver, le voy a tratar de alimentar. Veamos el ruido. Pero no funciona. Pero esto pasa desde el primer día en que la compré. Como pongas este cable un poquito mal, en este caso lo vamos a... Bueno, veis que ya no sale. Vamos a apagarla. ¿Qué pasa? Quitamos esto de seguridad, que es para que haga presión. Y ponemos y quitamos esto, ¿vale? Y aquí vemos que esto está más quemado que la moto hippie. Mira, aquí. ¿Veis esa parte de allí? Desde el primer día eso está fallando. Pero está un poco negrito, que no sé si se aprecia. Incluso deteriorado ahí en la parte derecha. ¿Veis? Eso está así desde el primer día, pero bueno, funcionaba. Y ahora ya con esa oscuridad que se le ha puesto ahí, pues ya no funciona. Bueno, para conectarlo es igual, ¿eh? No nos asustemos, que si lo hacemos así, se ve ahí el engranaje, se pone y ya está. Pero ¿qué es lo que vamos? ¿Qué es lo que vamos a hacer? Por lo que quieren que hagamos los de Artillery. Por eso cuando te venden la impresora, te dan un cable de repuesto. Porque no dan ni ellos mismos 2 duros por este cable. Entonces lo primero que vamos a hacer es quitarlo. Y esta parte es fácil de quitar, ¿vale? Esto de aquí está pegado, así que cuando pongamos el nuestro se quedará pegado también. Esta parte es la más difícil porque se mete para adentro y no se ve dónde está. Cualquiera podría pensar que este tornillo hay que quitarlo, pero no hay que quitarlo. Se quita esto, esta parte de aquí, ¿veis? Que tiene ahí un pequeño ensamble, ahí. Entonces esas 3 cositas nos indican que esta tapadera se quita hacia allá. Entonces, bueno, lo voy a quitar, a ver si con un dedo mientras grabo. Aquí, ya sale, ¿ves? Lo mejor es hacerlo con 2 manos, ¿sabes? Aquí estoy a tope. Bueno, ha salido perfecto, ¿ves? Aquí. Y ahora ya vemos dónde va. Y eso hay que quitarlo. Y ahora vamos a la segunda parte. Bueno, en esta siguiente parte vemos que este palo de aquí, de aquí que estoy tocando, está unido al cable, ¿vale? Entonces tiene que sacarse hacia allá. ¿Qué es lo que pasa? Que está aquí anclado. Por eso tenemos aquí 2 pestañitas. Esta, que hay que tirarla hacia arriba y sacar esta parte. Y esta, que hay que tirarla hacia abajo y sacar esta parte. Entonces ya nos sale el cable entero, ¿vale? Eso, evidentemente, haciéndolo así, va a ser complicado que me grabe. Pero vamos a intentarlo. Mira, ahí para que se me entienda, ya la he metido ahí, ¿vale? Y ahora lo que tengo que hacer es sacar eso. ¡Pum! Toma, con una mano. ¡Ay, qué vacío! Y ahora con este. ¡Pum, pum, pum! Se mete y para allá. ¡Ole! Volvemos al de arriba, la misma fórmula. Metemos primero, ahí. Hacemos un poquito de hueco. Tiqui, tiqui, ti. Y para allá. Ya. A tomar por saco. Esto se ha ido. Al irse esto, ¿qué significa? Que ya se puede sacar el cable. Sacamos el cable. ¡Pamba! Y ahora tenemos que despegarlo de ahí, ¿vale? Y poner el otro. Nuestra estrategia para poner este, pues afortunadamente Artillery ha dejado una parte de aquí sin pegamento, evidentemente, porque además necesitamos movilidad para imprimir. Y ahora ya lo sacamos. ¡Pacham! Algo ha caído. Ahora desenvuelvo el cable nuevo, que viene pegado con cinta de carrocero. ¿Vale? Nos aseguramos al ver que es igual de grande, que nadie ha metido la pata aquí. Vemos que tiene una cinta adhesiva para ponerla exactamente aquí, con más pegamento nuevo. Y por lo tanto también nos marca cómo se monta esto aquí.